Moni, ndine Jack. Nde nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Amazon Rainforest. Amazon Rainforest ndi nkhalango yayikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi ndipo imatchedwa the lungs of the earth, eti ati mapapu a dziko lapansi. Inu tagwirani chakumwa tentichesi. Ndi nkhalango yoti muli zinthu zoopsa, muli zinthu zokongola, muli zinthu zodabwitsa, muli mitsinje, muli zinthu zoti zofunikira pa dziko lapansi kumadalira Amazon Rainforest. Nkhalango yake imapanga stretch over maiko ngati Brazil, Peru, Colombia ndi maiko ena. Kukula kwake ndi 5.5 million square kilometers, ndi yayikulu kwambiri, nkona ili yayikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi. Muli madera mkatimo onena kuti anthu sanayambepo afikapo, muli zinyama zonena kuti anthu sanazionepo, sanazichitebe discover, nyerere, zinyama zina zonena kuti zili mkatimo koma anthu sakuzidziwa. Muli zinyama zoopsa kwambiri, ma jaguar. Zina mwa zinyama zomwe zimapezeka kumeneko ndi ma jaguar, njoka zikuluzikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi ngati achina anaconda, achule a poison, ma poisonous frogs amapezeka mmenemo. Muli ma pink river dolphins komanso ma insects, nyerere zoti zodabwisa sizinaonekenso, olo mbalame. Muli mbalame zokongola ndi muli mbalame zoopsa, muli zinthu zosiyanasiyana. M'mitsinje mwawomo ndi moopsa kwambiri, monena kuti muli zinyama zoopsa, zinyama zochititsa mantha, njoka, muli zing'ona, muli zinthu zoopsa zambirimbiri zonena kuti sizinadziwike, zina zodziwika pa dziko lapansi. Komanso chinanso chodabwitsa kwambiri nchonena kuti muli anthu, muli mitundu ya anthu, ma indigenous people onena kuti amakhalabe moyo uja ngati wakalekale, onena kuti kulibe china chilichonse chomwe anthu timagwiritsa ntchito panopo, sadziwa kaya za intaneti kaya za chani, amapanga zawo m'midzi yawo, ali mziyankhulo zawo. Tsono Amazon Rainforest imatchedwa mapapo a dziko lapansi chifukwa chonena kuti mitengo imene ili mmene momo, muli mitengo ma billion, ma billions of trees, komanso muli zomera, ma plants osiyanasiyana. Nde kudzera mu photosynthesis, masamba a mitengo aja, ma plants aja amatenga carbon dioxide kuchoka mlengalenga. Nanga anthu ife tikamapuma timatulusa carbon dioxide, ndi mpweya oyipa, koma ma plants aja amatani? Amatenga. Nde mlengalenga muli carbon dioxide wambirimbiri, onena kuti mitengo imeneyoyo imathandiza, imatenga carbon dioxide wambiri nkumatulusa chani? Oxygen. Oxygen amapita patali kwambiri, amathandiza mu njira zambiri, plus anthu ife kupuma. Ndiyoti mitengo ili mmenemo imathandiza kupanga regulate temperature, moisture, mitambo komanso ma cycles a mvula pa dziko lapansi malo osiyanasiyana, osati ku South America kokha, koma zoti zimachita affect dziko lonse. Tsono kumbali ya ma indigenous people, anthu amene amakhala kumenekoko, amapezeka kuti maiko ngati Brazil inapanga protect malo amene amakhala anthu, imanena kuti ndi ma protected areas, nkosaloledwa anthu ena kupitako, chifukwa choti amaopa kuti nanga si anthu akukhala miyoyo yawo kumenekoko, ali ndi mmene amachitira zinthu zawo, ndi amaopa kunena kuti munthu kuchoka mtawuni kupita kumenekoko akhoza kupitisa matenda, matenda ngati chimfine chenichenichi, akhoza kupeza kuti awavulaza nkuwapheratu, midzi nkutha, chifukwa chonena kuti nanga si alibe immunity ya zinthu zimenezozo, alibe mankhwala zinthu ngati zimenezozo, kulibe matenda amene wawa, matenda osiyanasiyana onena kuti anthu timadwala ali pina paliponse, iwo zonsezo kulibe. Ali ndi moyo wawo, amadya zakudya zawo, ali ndi mankhwala awo, zinthu zawo zomwe amadalira, mmene amakhalira mu chikhalidwe chawo, ende amakhala bwinobwino popanda kusokonezedwa kwina kulikonse ndi anthu akunja. Komanso ukayandikira amalasa ndi mauta, ali ndi dzima defenses zawo, mauta achani, akaona anthu amachita mantha, amalasa. Ndi nkhalango yaopsa kwambiri, munthu kupezekamo umasowa, ukasowa basi, anthu ambiri samadzapezekanso, chifukwa chonena kuti akuti olo upeze kuti uli mkati mnkhalangomo, mitengo ndi italiitali, komanso dzimasamba paliponse, pena paliponse pali nyerere zosadziwika bwino, kaya zina zoluma, zina zosaluma, ndi motentha olo thukuta lomachita kukanika kuti lilowera kuti, chifukwa choti muli humid kwambiri. Komanso olo ulowere mbali, ukhoza kumangoyenda mawiki mawiki, masabata, uzingopeza kuti ungozungulira momwe momwemo, kukanika nkutulukako komwe, mapeto ake udibwa ndi chinyama, kaya uphedwa ndi chani. Zinthu zake ndi moopsa kwambiri kuti munthu ukapezekemo. Ena anapezeka ndithu chifukwa cha mwina ndege yagwa, nkukapezeka kuti apulumuka ali mmene momo, komanso nkuthera momwemo ndithu. Asayansi amapita ndithu nthawi zina kukasakasaka zinthu zachilendo eti, kukayang'anayang'ana zinyama zachilendo zoti sakuzidziwa kuti azipange study eti. Ndi malo onena kuti mvula imagwa chaka chonse, throughout kumakhala mvula. Muli zinjoka zoopsa, zodabwitsa, zosiyanasiyana, yomwe njoka iliyonse yomwe munthu ungaganizire ili mmenemo. And akuti chaka chonse ma temperatures ake amakhala at least 25 to 30 degrees Celsius, nde kumakhala kunena kuti nkotentha, sikukhala kozizirayi. Ati mpweya wake ndiolemera kwambiri chifukwa cha mmene kulili eti, humid. Kumakhala kuti munthu kungopeza kuti wapitako umakanika nkupuma komwe, kupuma bwinobwino. Amene amakhalamo anazolowera, nanga sinkwawo, ala acclimatized. And ati chifukwa china chomwe anthu amasowa akapita nchonena kuti akamayenda muja sungadalire kuti ma footprints, kuti ukamayenda mapazi adinda ndi kuti ulondola kuti oh, pomwe ndinachokera ndi apa. Ati ukangodutsa pamapeza kuti pakwiririka, sipatenga nthawi, pakwiririka, suonanso kuti unadutsa patipo. Kona anthu amapezeka kuti akalowamo amatha kusochera. Koma akuti ndi forest yoti ili pamavuto, so iti ili mu danger. Anthu odula mitengo, anthu ofuna mining, zinthu zosiyanasiyana ngati zimene zozo zikhoza kuononga forest. Nde pali anthu ndithu onena kuti ma organizations osiyanasiyana ntchito yawo ndiyoteteza Amazon forest, chifukwa choti imathandiza dziko lonse lapansi. Ndi malo opsa, malo oti ali fascinating, osangalatsa anthu kuona, odziwa za wildlife chani, koma ndi malo onena kuti osayenekera munthu kukapezekamo. Akuti mu Amazon rainforest mukhoza kukwana maiko akulu ngati UK 23 kukula kwake nkumene kokweti. Koma anthu amapita, kuli ma guide ena amakawalondolera mmene amapangira ku Mulanje Mountain muja. Bangofuna kupanga share za Amazon rainforest. Zikomo kwambiri.